Cathiang kha khat te ka van rel ṭhan ta lai. Nehemiah a ngan pakhatnak a hme pahnihnak khan ka rak rel lai. Ka unau Hanani cu Judah ram chungmi cheukhat le he an ra. Cun a nung rihmi Judah mi salchuak hna kong le Jerusalem khua kong kha ka hal hna. Cun annih nih an ka thawh i saltannak chungin a luatmi khika ram i a nung rihmi hna cu harnak nganpi chungah le ningzahnak chungah an um ko. Jerusalem kulhnak vampang hna cu an cim dih i an kutka hna hi mei nih a hlawh dih hna, an ti. Hi bia cu ka theih tikah ka ṭhu i ka ṭap, saupi ngaihchia in ka um. Vancung i Pathian hmaiah khan rawl ul lengmang le thlacam lengmang in ka um. A ngan pahnihnak kan tlangtar simi te khan ka van leng ta lai, khi si na ka rak rel lai. Cun annih cu ka thawh hna i zei bantuk harnak chungah dah kan um i zeitindah Jerusalem cu a rawh ning in a um ko i a kutka hna cu an kang dih ti kha nan hngalh. Kannih nih ningzak hmaichiat kan in ti kha kan in ti nakhnga lo ra u law Jerusalem kulhnak vampang cu rem hna u sih, tiah ka ti hna. Cun Pathian kut ka cung i a ṭhatnak caah a ummi le siangpahrang nih ka sinah a chimmi bia hna kha annih cu ka chimh hna. Cun annih nih an i thawh i, Tho u sih law sa u sih, an ti. Cuticun rian ṭha ṭuan awk caah cun an kut cu an ṭhawnter. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a khat in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi kan tlangtar hi Nehemiah nih Jerusalem a rak rat ṭhannak kong kha a si i mi tampi nih ka kan ser ti zong siseh, nan sinah a rak lengmi hna le nan sinah a rak a rak phanmi hna zong nih tampi an rak chim cang lai i tampi nan rak theih cang lai. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kei nih chim ka duhmi cu Nehemiah i leadership hi chim ka duhmi si. Khrihfabu chungah hin hruaitu tampi kan um tawn i cuticun leadership tinṭan hna zong kan tuah tawn. I kan Bible kan zoh tikah hin leadership ah bakam hlun tiah kan ti sual tawn i cahlun chungah hin leadership ah a ṭhawng bikmi le a thiam bikmi Joshua a si. A pahnihnak kan ha Nehemiah hi si. Hi bakam thar kan zoh si cun leadership ah a ṭhawng ngaimi cu Paul a si i Jesuh Khrih leadership kha Paul nih a lakmi a si. Hi nihin ni ah Nehemiah kong ka chim tikah hin Nehemiah nih zeitindah Israel nih a hruai hna i Pathian sinah zeitindah thazaang a lak i Nehemiah a nun hi zeitindah kan cawn ding a si ti kha tuzing caan ah nan sinah chim ka duhmi si. Hi Nehemiah cauk hi kan theih bantukin Ezra nih a ṭialmi cauk a si. Cahlun hi tampi in kan zoh a si ahcun Genesis in Deuteronomy tiang hi nawlbia cauk tiah an timi si. I zei kan ti la a hlan ah tuan do ah prophet a rak ṭuanmi hna hi Joshua in siangpahrang tiang kha tuan do i former prophet tiang ti mara nih cun prophet ngai si loin former prophet an rak si i a hlan do prophet tiah an rak um hna an si. I chanrelnak ukhatnak uknihnak in Asaka tiang hi writing ti an ti historical a si. Hi cauk panga hi a biapi taktakmi si cahlun chungah. Cun fimnak cauk ti an ti Hebrew zei kan ti lai Hebrew tuanbia fimnak cauk kan timi ah khan Job in ai thawk i phungchimtu cauk tiang kha tuanbia cauk tiah Hebrew mi hna nih an ṭialmi a si. Cun cun Isaiah in Malakhi tiang kha Isaiah in Daniel tiang kha major prophet kan ti i Israel le Judah ram aa ṭhen hlan i prophet tuan mi an si. Cu hnu ah Hosea in Malakhi tiang kha minor prophet tiah auhmi an si. I Malakhi hi Ezra kan timi hi Hebrew min a si i anmah Judah mi aunak cu Malakhi tiah an ti. Cucaah prophet Malakhi a donghnak bik biakam hlun i Malakhi a ṭialtu zong hi Ezra ṭhiamṭhiam a si. Chanrelnak ukhatnak hnihnak le amah Nehemiah cauk hi le hi Malakhi le Ezra tuanbia kong ṭialtu hi Ezra kha rak si ti kha hika hmun ah kan hmuh. Hi Ezra kong hi kan zoh lengmang tikah Ezra nih zeitindah rak ti cu Pathian bia le Pathian nawlbia le Pathian ziaza le a nung Pathian kong sertu Pathian kong hi ti Israel mi hna sinah chim dingah le cawnpiak dingah hin ka si tikah hin ti cu hlan ah cun Pathian nawlbia le Pathian phunglam a kan pekmi cathiang vialte hna hi cawn dingah ka lung kai seh chih ti kan Pathian min thangthat si ko seh. Cucaah Ezra nih timi cu Israel mi hruaitu ka si cang lai i Israel mi sinah nawlbia kan timi biakamnak kong chimtu ding ka si caah hin keimah hrimhrim nih ti cawn awk le tuah awk ding kha kaa seh chih a ti. Hihi Ezra nih phungchimtu, hi Ezra biakam hlun chung ah kan hmuhmi, cahlun chung ah kan hmuhmi Pathian nih a hmanmi hi tuanbia thawktu nih a rak ṭial hmasat bikmi Ezra kong a si. Cun Biakam Thar chung ah kan hmuhmi cu Paul kong ah kan hmuh. Paul nih a timi cu Timote sinah ca kuatmi cu ka nau Timote, ka fa Timote ti nang cu na kumkhua a ngakchiat ruangah le na no ruang khan mi nih nihsawh hna hlah seh. Na biachim na holh rel ah siseh, na cawlcangh nuntu ah khan zohchunh awk tlak na um lai tin cu dirhmun cu na dir khawh nakhnga cun Pathian bia kha rightly dividing the word of truth a ti. Pathian bia kha na rel lai ṭha tein thleidan zia na thiam hnuah na hngalh dih hnuah cawnpiaktu pastor na ṭuan lai te kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Khrihfabu chungah maw fellowship chungah maw hruaitu rian ka ṭuan ve cang lai, Khrih thawngṭha ka chim ve cang lai, Pathian biatak hi ka aupi ve cang lai kan ti si ahcun kanmah hrimhrim nih kan cawn a hau i kanmah hrimhrim nih kan zoh a hau i Pathian bia kha zei kong dah a si, khamhnak kong ma si, sual kong ma si, Satan kong ma si, thluachuahnak kong ma si timi kha ṭha tein kan thleidan duh hnu lawng hin hruaitu ti kan dir lai ti Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Nihin ni ah kan ram ah tampi kan hmuhmi cu nannih Zophei Fellowship zong hi Khrihfabu chungah pastor kan lak dingah cawnpiaktu kan lak dingah hin ṭha tein zoh hna usih. A tlawm bik ah pa thala tel a si lomi subject 48 tel a lim lomi hi nih cun kan cawnpiak hna hlah selaw ka duh kei cu. Cucu ka Khrihfabu zong siseh ti ka duhmi a si. Cucaah kei hi ka kalnak kip ah hin Pathian biatak thawngṭha biatak hi a dirpi bak mi ka si caah ka timi cu theologian khat ka si ka ti tawn. I ka kalnak kip ah hin nan dam maw? Zeitindah nan ṭhut nan dir ning si timi ka dothlat bal hna lo. Nan Khrihfabu zeitindah nan ṭhut dir ning, nan fellowship zeitindah nan cawlcangh ning si ti ka dothlat bal lo. Bawipa nih a ka pekmi Pathian bia ka phuan. I ka kalnak nih hin a ka nolh duh hian tlawm ngaingai. Nan nih zoh phei zong hin nan ka sawm duh ti theng lai ti ka ruat lo. Cucaah nan sinah thluachuahnak bia le nan cawlcangh ning le nan ṭhutdir ning kong hi tu sinah chim kai tim hrimhrim lo. Pathian nih zeitindah nung hna seh, Pathian nih zeitindah um hna seh tiah kan duhmi tu ka chim lai. Hi hi vialte a pummi chungah hin biatak kha a tlaihchan i a zulmi hna nih cun ni ni khat ahcun aw sia thawng nih a chimmi kha tiah nan nunnak ah kum vui ah maw hmai thla maw zeitik ah maw rian a ṭuan te lai dingmi ke caka ruahchanmi a si. Cucaah tuzing caan zongah chim ka duhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun hi Ezra zong nih chimmi Paul zong nih chimmi kong he hin pehtlai Nehemiah nunnak ah a kan cawnpiakmi kong chim ka duhmi si. Hi Nehemiah, Nehemiah kong hi kan theih dak ding ahcun atu ka chim bantuk in chanrelnak in ai thawk i Ezra tiang a si caah Bible tuanbia kan theih hrimhrim a hau. Cu Bible cu khika ai thawk kan ti si ahcun hi Ezra nih a ṭial lai ah hin Daniel a ngan pahnihnak in Nebuchadnezzar mang khan dawh ai thawk cu. Cucaah Daniel cauk te hna khi a hnu bia ṭial ruang khin a hnu le pi kong ti ruat lo. Nehemiah cauk khi Biakam Hlun ah hin a hramthawk nawn a van ṭial tikah hin tuan a cangmi si tin ruat hlah mu. Cucaah chanrelnak ukhat ukmi le Ezra cauk le Nehemiah le Esther le Malakhi le Daniel cauk hi chan khat chungah chuakmi an si. Chan khat chung tuanbia an si ti kha kan van fian dingah ka duhmi si. I Daniel a ngan pahnih chungah kan zoh tikah Nebuchadnezzar mang kha kan hmuh. A lu ah sui milem nganpi, a lu ah sui, a ṭang ah ngun, a tai ah dar, a ke ah thir le tlak ai cawhmi kha ka hmu e a ti. Kha pali kong kha a si. Malaysia in hawikom tampi ka nei i Tuluk Khrihfabu ah rian a rak rian a ṭuanmi ka si caah ka van chim lo kha. Pakhat nu nih a ka timi cu kan nupa kan in kan timi si rian ṭuantu a ka timi cu Laimi tampi hi te kan hmuh hna i ti ka khuaruah nan ngaimi cu ti zohhmanh batu kep ah khin neng kal i ti batu kep mi lampi khi background ah nan chiah le hman nan thlak le nan Facebook ah nan tar mi tam tuk kan hmu pastor pa a ka ti. Cucaah cun na kalnak kip ah khin va chim law a ka ti. Ka van chim ta rih lai mu. Na kalnak kip cu va chim law batu kep khin an kal cun kal ko hna seh ti. Sihmanhsehlaw khi milem khuachia nih an biakmi khi hman i thlak mi na Facebook ah tar ti hna dah seh an ka ti. Tuluk Khrihfabu Malaysia ka hawi pawl nih ka chim duhmi cu hi sui milempi kha mikhi khi hmelchunhnak cu khi batu kep i milempi khi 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 na mitthlam ah van cuanter Nebuchadnezzar mang kha. Maw cu Daniel nih a ngan pasarihnak ah a van hmuh ṭhanmi vision a hmuhmi sahrang pali kha an si. Chiandeih, vom, pawte le zeidah si kha a ki pahra neimi kha milem kong khan ai thawk cu hi Nehemiah cauk khi cu kong kha si tikah kan van fian ding ahcun kha tuanbia kha kan fian ngai dingmi kha si. I Israel mi hna hi BC 1010 in 930 tiang karlak ah hin United Kingdom ti men rak si. Saul nih kum 40 uknak, David nih kum 40 uknak, cu hnuah Solomon nih kum 40 uknak i Solomon chan a dih bak in BC 300 le 931 ah khan cu United Kingdom pi Israel pennak cu a rawk dih i sal ah an tang. Chaklei pennak Israel kan timi kha Assyria nih sal an tlaih hna i BC 722 ah sal an tlaih dih hna. Thlanglei pennak kan timi Judah pennak kan timi kha atu ka chim lengmangmi Babylon nih cun an tlaih hna i sal ah an rak tang. I Bible ca zei ruang ah dah Israel ti le Judah ti hi a chim lengmang kan ti si ahcun mi tampi nih Judah le Israel le Hebrew hi ai dang nih kan ruah tawn hna. Cun ai khat mi zong an si, ai dang mi zong an si ti hi kan van fian ding chim ka duh i Israel nih an thawhkehnak cu a bar ding si. A bar mi BC zan hnih in BC 1800 karlak ummi si lai ti an zumh. Zeiruang kan ti si ahcun Israel mi hna Egypt sal in an luat i Moses nih a chuahpinak kha BC 1445 a si. Mah hlan ah khan kum 4 sal an rak tan caah kum 8 a si caah cu Israel mi an thawhkehnak cu Abraham fa Isak in a fa Jakob in ai thawk an si caah Abraham hi BC 2000 hrawng a rak thawkmi a si. Cucaah Abraham nih a fa Isak i a fa Jakob kha Israel tiah ti a si. Cu Jakob nih a neihmi fa 12 kha Israel tiah ti an si, Israel miphun. Sihmanhsehlaw cu Israel miphun a aiawhtu hi Judah tiah auh a si. Khuaruahhar ngaingai simi cu a fale 12 lakah a pa min in an chim chel, Judah min in an chim chel i Bible a lang lengmang. Hihi Judah hi a fale 12 lakah Pathian thluachuah a dongmi, Pathian nih a hleikhun in zei kan ti lai sinak a pekmi pa a si. Cu ruang cun Judah sal kan ti tikah le Israel kan ti tikah hin thleidan zia kan van thiam dingmi kha nan lungchung tein nan van ruah ding kha ka duhmi si. Cucaah cun Bible ca na van rel ṭhan lai, Nehemiah kong kong na van rel ṭhan lai i tuanbia kal nih khan na fim lo si ahcun cucu Korin kuat khatnak a ngan parha a me parha khan Israel mi hna an tuanbia an hmanthlak hi kannih zumtu hna nih kan i zohchun dingmi si ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah Israel tuanbia kan chim lengmang tikah hin zumtu mi hna nih zeitindah kar kan hlan lai, zeitindah kan nunnak hin kan kar kan ṭhancho ning a si lai timi le kan i hruai lai timi hi a kan cawnpiak zungzalmi a si. Amah belte Israel mi bantukin buri kan na khu lai i vutcam lakah kan na bual lai i rawl thla kan cam lai ti hi biakam thar zumtu nangmah le keimah ca si lo ti hi na kan thiam ding ka duhmi si. Cucaah buri ei na chuahpimi vutcam bul lakah bual na chuahpimi rawl lak thlacam hi Israel mi hna nih an rak tuanmi Pathian nih nawlbia a rak hruaimi hna nih an tuahmi si caah kan i zohchun dingmi hmanthlak a si. Kannih nih rawl kan ei dingmi cu nan puan tu kha thlek hlah u. Nan thinlung tu ka thlek u. Ka duhmi rawl umnak cu zei a si ti? Nuhmei le ngakṭah sifak santlai lo va dawt kha a si. Cucaah ni 40 te na rawl kan ul ruang mi tampi kan thi cang. Ni 40 le zan 40 rawl kan ul ruang vancung khua kan kai lo. Zei ruangah vel le zaangfahnak in khamhmi kan si ti tu caan tu chun caan a fiang lo si ti chin zong ka van duh tam si. Kan samsak si lo ca saupi kan chim ti lai lo. Cucaah cu Babylon nih cun sal ah an rak tlaih hna i Daniel le a hawile an rak kalpi lio hna khan mi Nehemiah he a rak tel vemi si cu. Daniel a hawile pali kong kan rak chim fate, Sadak, Mesak, Abednego kan chim fate ah khan Ezra le Nehemiah zong hi hi hna chan ah a rak tel vemi si ruangah khan cu kong lam vialte cu Ezra nih a ṭialmi a si. Cucaah BC 1000 lio ah Solomon nih a rak sakmi Pathian an rak biaknak temple kan ti lai cu ti. Cu temple pi cu Babylon nih khan an uk hna tikah Nebuchadnezzar kha an siangpahrang rak si. Cu Nebuchadnezzar siangpahrang nih cun Solomon temple vialte cu a rak hrawh dih. Ka holh a rang tuk. Ka chimmi hi a sau tukmi si natein rian rak tuk i duhfah tuk ka chim ding khan na theihthiam lo zong tampi lai. Ka naupa ser biak na cun chim si le tuzing ka sermon hi voi thum a sermon lai. Anih cu duhsah tein a chim lai ti. Ha. Cu Solomon nih BC 1000 a rak sakmi kha cu Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih BC 586 ah temple cu a rak hrawh dih. A rak hrawh dih cu temple cu remh ṭhan dingah Zerubbabel uk hruaimi hna nih khan Jerusalem an rak kir ṭhan i kum 46 rau in BC 538 ah khan an rak remh ṭhan. Cu ahcun hi Jerusalem temple remhnak ding ca Jerusalem kulhnak vampang ti kha remh hmasat a hauh ruang khan Nehemiah hi cu Persia siangpahrang pa nih a van thlahmi si. Na van theih ding cun Rome Babylon siangpahrang kha Medu Persia nih a tei i Medu Persia kha Greek nih a van tei ṭhan i Greek cu Rome nih a van tei ṭhan. Cucaah Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih a rak hrawh dih i sui le ngun vialte biakṭheng vialte a rak a rak lak dihmi kha Nebuchadnezzar fapa nih zudinnak a rak van ruah khan vampang ah ca a rak ṭial kha. Ca a rak ṭial ruangah khan a sang a rak thi. Cu ruangah Babylon pennak cu Medu Persia nih a van tei hna i Ahasuerus siangpahrang pa nih a van uk hna tikah khan hihi Nehemiah hi a van thlahmi a si. I Daniel chiandeih chung rak thlami kha Darius siangpahrang pa si cu te Nebuchadnezzar nih tu pa. Kha Nebuchadnezzar Babylon pennak a dih bak khan Medu Persia nih a van uk i Medu zong cu Persia nih a van tei i cu me Persia siangpahrang pa rian a ṭuan lio Persia siangpahrang pa a ṭuan lio ho ti a min kha cu lio ahcun Nehemiah kha Jerusalem khua remh dingah khan an van thlahmi a si i mihi Nehemiah cu hi BC 445 a kir tiah Bible tuanbia an ṭial. Cucaah Daniel ca kan van rel ṭhan cun zarh 70 kan timi Daniel hatta kan rak timi kha Nehemiah nih Jerusalem pumhnak vampang a thok a rat ni bak khan ai thawkmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih mikhamtu i a rak rat lainak le Jesuh Khrih siangpahrang a rak rat lainak kong hi Nehemiah cauk nih fiang tein a kan ṭialpiakmi si caah hin a theih zong a har khun i khuaruahhar a si i tuanbia zong a si, biatak zong a si caah tuchun caan ah ṭha tein na ngeih lo i phone na thai pah, Facebook na cawn na zoh pah i na ngeih si ahcun pakhat hmanh na lung siang lai lo. Cucaah cun Nehemiah nih Jerusalem kulhnak vampang a rat ni a thawk ni bak hin Jesuh Khrih mikhamtu a rak rat lainak kong le vailam cung i a thihnak kong le siangpahrang i a rak rat te lainak kong kha a hmuhsak dihmi si. Mi hi kan a zohchun dingmi hman kha a van timi lawng a si lo. Cu ahcun BC 164 ah khan Medu Persian Greek cu Rome nih a van tei i BC 164 in BC AD 14 tiang kha Rome Emperor a ṭhawn tuk sining a si. Cucu ahodah si? Cyrus kan timi pa nih a rak uk i Rome ah khan cu ahcun Judah ram uktu ahcun Herod kha rak thlahmi cu Herod the Great kan timi pa kha. Cu pa nih cun dawkaw Jesuh Khrih a chuah lio khan Jesuh Khrih kha a rak timtu pa kha a si. Hi BC 27 in AD 14 karlak hi Khrihfa tuanbia ai thawknak ah le a biapi bikmi caan a rak si. Kha cucu Nehemiah nih a rak hmuhsaknak kong khan a van si a van tial i cu le cangka te cun Galatia ngan pali a hme pali kha dawh kan si cu. Bible hi pakhat hmanh ai kal lo, ai zul dihmi sin zei si a caan kha a phak tikah Pathian nih a fapa cu zeiti vawlei a run thlah ee ti hallelujah. A caan kha a phak tikah Pathian nih a fapa cu vawlei a run thlah ee. Zeiruang dah run thlah? Kannih cu misual kan si ko lio ah khan pa duhnak zulh in kan sualnak ruangah a nunnak ai pe. Khoika vailam cungah. Jesuh Khrih vailam cungah thi lo, Rom ralkap nih an that lo. Nangmah le keimah kan sualnak tlanh dingah le sual kan thihnak kan luat khawhnak kha ding caah kan thih piak i nangmah le keimah kan tuahmi sualnak, kan mit in kan hmuhmi sualnak, kan philh khawh lomi sualnak, kan philh ciami sualnak, kan tuahmi hngalh buin kan tuahmi sualnak a tampi lai i hngalh lo karlak kan tuahmi sualnak a tampi lai. Cu vialte cu ngaihthiam kan si khawhnak kha ding caah thisen a rak luannak kha cu vialte nih cun ngaihthiamnak cu vel le zaangfahnak thawngin zumhnak in khamh kan sinak kha a langhtermi a si. Cucaah Pathian nih a caan a phak tikah a fapa cu a run thlah a timi kha hi Galatia ngan pali a hme pali kha rak phaknak a si. Cu ahcun Rom pennak nih vawlei kha a van uk dih. Hi Bible tuanbia nih hin Israel tuanbia le hi Bible tuanbia nih a fehtermi cu zeidah a si kan ti si ahcun hi Jesuh Khrih vawlei ah a rak mikhamtu na rak rat kong le siangpahrang i a rak rat ṭhan lainak kong kha pennak kan ti lengmang mi ka van tanh ta lai. Nih pennak pennak kan ti lengmang mi hi thisen in tlanhmi nangmah le keimah sual man kan caah thimi Jesuh Khrih cu ka caah thi a tho ṭhan tiah a zummi pa kan caah si lo. Hi pennak pennak a ti lengmang mi hi Israel mi hna Jacob fale hna cu Jesuh Khrih cu Messiah cu ka khamhtu si tiah a zum lomi hna Bethany khua rak luh lio ah Hosanna Hosanna tiah a rak aumi hna nih khan hi pa cu vailam ah that ko that ko vanlam ah kan thlah piak ko tiah a rak aumi hna nih khan an nih ka ngaihchih te ding i kum sarih harnak chungah Daniel harnak chungah tu kan chim te lai dingmi Daniel harnak chungah khan hlem te lai dingmi hna ca nih khan Bawipa kan kham ko cang an ti lai. Zeitindah thlan cam lai? Vancung khuami kan pa an ti lai. Na min upat dang ko seh an ti te lai. Zohhmanh, pawcawmnak khim in ni Faro kan pe ko sawh an ti te lai dingmi cu cu kum sarih harnak chungah Jacob fale Jacob trouble a ti. Bible ca nih cun Jacob fale hna ca harnak a tlun tikah vancung khuami kan pa ti thlacamnak hna Israel mi hna nih an cam te dingmi a si. Kan sual mi nih kan cung an sual tikah kan ngaihthiam hna bantukin kan sualnak kan ngaithiam ve tuah timi bia kha zei ruang dah chim lai? Israel mi hna mu Jesuh Khrih Bethany le Jerusalem an luh lio khan biakinn hmai i an zuarmi vialte sathil vialte a rak ṭhawl dih hna i an cabuai vialte a rak leh dihmi hna kha Bible ah khan kan hmuh ko silo maw? Zei ruang dah mah leh dih hna? Israel mi tlangbawi hna le hruaitu hna nih mi an thleidanmi kha Jesuh nih a duh lo. Zei ruangah? Israel mi hna cu sual ngaihthiam an si khawhnak kha ding caah thisen luan in raithawinak in ngaihthiammi an si. Mipa pakhat nih sualnak a tuah tikah a sualnak kha aa rup in laileng maw, tuu maw, meheh maw, caw maw thisen kha raithawinak a pek lengmang. Sifak hna nih cun caw an nei lo, tuu an nei lo, meheh an nei lo. Laileng te an van na put, ṭhalo te an van na put i biakinn ah raithawinak kan tuah piak tiah tlangbawi sinah nan rat tikah khan nawlngeitu hna nih nan laileng he Pathian na cohlanmi si lo. Kanmah nih kan zuarmi tuu, kanmah nih kan zuarmi meheh, kanmah nih kan tuah kan zuarmi cawfa hi na cawk lai tiah an ti hna. Cu ruangah sifak santlai lo caah thleidannak a har tuk cang. Pathian an tong kho ti lo, Bawipa hmai an chuak kho ti lo. Cucu Jesuh Khrih nih a duh lo. Jerusalem puanzar a thleh dihnak cu kha ruangah a si. Cu caah hi nan cawt le nan laileng le nan tangka vialte hna le nan meh nan tuu vialte hna hi ka hlonh dih lai ti. Ka Pa inn cu thleidannak um lomi ka Pa inn cu thlacamnak inn si tiah Jesuh Khrih nih a rak tinak a si. Cu thleidannak a rak fak tukmi kha Jesuh nih a rak duh lo. Kha cu he pehtlai in nizan ti mi a thimi RC kan siangbawi pakhat a thei ko lo ma Pope Francis kha ca tampi a relmi nan um lai kha. Pope Francis a thih lio ah khan hi pa nih hin zeidah a neih chiami si vawlei cung ah hin zei inn dah zei khoika ram ah dah inn ah neih mi um ti le a neih chiami vialte an dothlat i dollar 100 lawng a tang an ti. Zohhmanh, vawlei cungah a rum bikmi RCM Khrihfabu i an hruaitu senior pastor a ngan bikmi pa a thi ah khan dollar 100 lawng dah a bank account um cu. Dawtmi na nau hna, nihin ah Pathian rian kan ṭuan kan ti lio cuahmah hin kan bank account ah tangka rak rak tam tuk sual maw? Pathian rian kan ṭuan kan ti cuahmah, Pathian kan rian kan ti kan cuahmah lio ah hin inn ṭha tuk kan rak nei sual maw, motor car ṭha tuk kan rak ci sual maw? Ti hna hi dawh ti ti nih he mah nu hna rak lung ding si cu. Kha cucu vialte cu ka bialam kal lawng si mu. A chung ah ka lut ti lo hi Bible ca ka rel mi. Cucaah cun kha vialte kha Persia siangpahrang Arthasesat nih a van ṭuan lio ah Nehemiah kha van thlahmi si. Cucu Nehemiah cu Persia khua i Susa khuapi ah khan tin siangpahrang sinah bawi rian a rak ṭuan i amah cu siangpahrang i mitsur zu a petu pa rak si ti. Cu lio ah cun kha Daniel le a hawile Nehemiah le Ezra vialte Babylon sal i an tan i a kum kulnak si. Cu a kum kulnak ah cun cu siangpahrang pa sinah zu khai a rak put lio ahcun Jerusalem in zeitin ka hawile Hanina le Judah mi tlawmpal kha ka sinah rak ra e. Cu hna cu an dam maw? Ka nu le ka pa khan dam maw? Ka pi le ka pu khan dam maw? Ka unau hna khan dam maw? Tiah thawngpang ka hal tik hna ahcun annih cu an dam ko nain e kan khua kan kulhnak vampang vialte hna kha mei nih kangh dih hna i lungrethei ngaihchia in kan ṭhu ko ee. Kan khuami cu ningzak in kan um ko ee, lungfak in kan um ko ee, lungrethei in kan um ko ee, tiah an ka chimh tikah a ti. Ka tlu bak e ti. Mirang Bible cun I fall in a ti. Kan Lai Bible cun ka ṭhu i ṭhu thla ka cam a ti. Cu ahcun ka ṭhu i ka ṭap i ka tlu bak i Pathian sinah thla ka cam a ti. Dawtmi u le nau hna, Nehemiah nun hai dawh tuk ti. A dawtmi, a khuami, a miphun, a Khrihfabu, a fellowship, a rianṭuanṭi hawi hna nih lungrethei ngaihchiatnak vansan ah an ton tikah khin ani cu a celh lo. A lung a fak, a lungre a thei, a mitthli a tla. Rawl kuli thla ka cam. Kan dih pawl cu kan fellowship chungah khin khua pakhat chungah khin chim ngai lomi cu kan um theo tawn cu ti. Pumh zong a huam lem lomi, pehtlaihnak zong a pe duh lem lomi, zu a dingmi hna kan um pah tawn cu ti. Khi bantuk pawl hna khi zu hna an rit i an thawh khawh ti lo i lawng kang hram hna an vat i brand hna an to khan te a sala kan ti theo te hi pa hi cu a lu koi lo he van ṭha a ke ke lo he van ṭha si lo ma amah te hmanh a zu a rit tuk i a vi to mi a thei ti lo mi kha kan bia fak fak in kan va nolh chih cu te ko a hotel nih makhat ti na duh maw na ti har maw tiah va cawi va hlom in mi nih a unau hodah an si a khua khuazei dah si ti mi kha va tuam hlom lehlam loin kan nih nih cun a soi kan va soi chin na ti ko kan bia fak fak kan ti Nehemiah cu si lo a khuami hna nih lungretheihnak ngaihchiatnak vansan ah an ton tikah ka chan lo a ti cucaah cun ka chimmi kha Nehemiah nih a tonmi hi anih a hi a leadership in rian a ṭuanmi si caah cu Nehemiah nih a ngan pakhatnak a mel i ka ta van ṭialmi kha amah cu hnu ah cun Nehemiah kha kan zoh tikah zohhmanh a rian ṭuanmi paohpaoh le thil a tuahmi paohpaoh hin ti thlacamnak in a thawk lengmang mi pa a si hi a rian ṭuannak hi a biapi taktakmi si ee ti hi Nehemiah i a leadership hi zeidah si kan ti si ahcun a pakhatnak bik ah teidornak in ai thawk i cun thlacamnak in a thawk i cun nawlngeihnak hi a hi pathum hi Nehemiah a nunnak ah zeitik hmanh ah ṭhen lo a chiah zungzal mi a si a ti. Hika zawn ah ka van zoh khan zoh hmanh ka chim bantuk khan a ti. Nehemiah nih cun cu kong cu a theih tikah chun zan in kan nawl ko. Pathian sinah thla cam zei ka si pakhatnak ah chun zan in kan nawl ko. Israel mipi kan sualnak vialte kan ngaithiam ko. Bawipa sinah cun ka ṭhu i rawl kul i thla ka cammi cu Bawipa chun le zan in kan nawl hi. Ti lo le rawl lo in kan nawl hi. Pakhatnak Israel miphun vialte na kan sual na kan ngaithiam ko. Na hmai ah kan sual dih cang. Na hmai ah tlamtlingmi pakhat hmanh kan um ti lo. Na hmai ah kan palh dih cang hi. Ṭhatlonak vialte kan tuah dih i kan nun chungah hin na hmai ah ṭhatnak pakhat tuahmi kan um ti lo ee. Bawipa, na nawl kha kan zul hna lo i cu vialte nih a chuahpi dingmi biaceihnak kha kan ruat lo ee. Ti kha zohhmanh Israel mi hna cu an sual a cangka tein Pathian nih dan a tat hna i bia a ceih hna i cuticun dan a tat colh lengmang hna. Kan i zohchunh dingmi hmanthlak a si dah maw? Sihmanhsehlaw cu an sualnak cu laileng maw tuu maw mehen raithawinak an tuah thisen an luan cangka tein ngaihthiam an si. Annih cu sualnak an tuahmi paoh kha ngaihthiam peng an si. Kum a dongh tikah Israel mipi vialte hna caah tlangbawi ngan bik kum khat ca voikhat na raithawinak a tuah piak hna. Cucaah ni nih kan mi kan zumtu hna nih kan zohchun dingmi cu ni na kan tuah lengmang mi kan sualnak, ni na kan tuan lengmang mi kan sualnak nih kan nun chungah kan zun hnga dingmi lawng si loin kan thih hnu pin le kan zun hnga dingmi a kan cawnpiak mi a si. Jesuh Khrih thisen nih kan nih ca cun voikhat ah zan ah kan raithawinak a kan tuah piakmi a si ti. Cucun Nehemiah nih Pathian sinah zaangfah nawl khan thla a cam lawng si timi nan si. Bawipa na mit kha kan au piak law a ti. Kan au na ka au lo hei ka theih piak law a ti. Na sal Moses sinah bia na rak kammi kha maw Bawipa kan philh piak lai ci. Khuai le ti le caw hnu ka luannak hmun ah kan kalpi hna lai na kan timi kha Bawipa kan philh piak lai ci. Saltannak chungah hin maw Bawipa kan chiah piak lai ci tiah Bawipa sinah cun thla ka cam i rawl kawl i mithi he kum e a ti. Thla ka cam dih hnu ah khan a ti. Siangpahrang sinah ka va kal a ti. Nehemiah hamak taktak. Autu Persia siangpahrang sinah khan Israel mi hna an harsatnak kong le an lungretheihnak le an vansannak kong kha Nehemiah nih pakhat hmanh a siangpahrang pa chimh hna Pathian sinah rawl i thla a cam dih hnu ah khan siangpahrang sinah cun ka va kal i Ziah siangpahrang pa nih Nehemiah na ngaihchiat ee voidang na lawh lo ee na mit hmai chiat tuk ee kan zoh ah hin dang ah na dam lo maw tiah ka ti ee ti. Nehemiah nih a timi cu ka bawipa Jerusalem khua ah ka unau vialte ka hawikom vialte lungrethei ngaihchia vansang an um i ral nih an kulh hna an kulhnak vampang vialte a rawk dih mi timi thawng ka theih ah hin maw lunglawm te cun kum kho hnga tiah siangpahrang sinah cun ka chim ee. Zohhmanh, Nehemiah nih khan thla a rak cam dih cang caah khan Bawipa a rak nawl dih, Bawipa sinah a rak chim dih cang caah khan siangpahrang kha lunglawm tein a va ton tikah siangpahrang nih Nehemiah a nunnak a zoh tikah Pathian nih a thinlung vial rak kawn i zeidah na duh? Na duhmi cu ka hal law kan tuahpiak awk a ṭha lai maw? Kan bawmh kho lai maw? Tiah Nehemiah nih a timi cu zeidah ti zeihmanh chim ti lo. Veimu ka khuami sinah khin va kir i cu a rawkmi vialte cu va remh piak i ka khuami sinah va tlun ka duh ko e. Nehemiah thawng ngai le ralṭha ngai te nung ko mu. Zong hmanh na mi na sinah cun na kal lai. Cucaah cun na mi na sinah na kal tikah a ti. Khua remnak dingah thing ah na herh lai si lo maw? A ti. Na kalnak lamtluan chung vialte ah hin saṭhil aa hruai rang kalauk na herh lai si lo maw? Ralkap na herh lai si lo maw? Kha Persia ram chungah ruan rian a ṭuanmi bawi pakhat a si ve cu a ti. Nehemiah nih a duh a herhmi siangpahrang pa sinah chim rih lo hin Pathian sinah dawh chim cu Bawipa sinah thla a cam cu cu hnu ah siangpahrang pa sinah va kal tikah siangpahrang nih cun zeitindah a van ti? Ca kan ṭial piak lai i Lebanon tlang cung i sidar thingkung vialte hna lakah khin biakinn remnak ah khuakulhnak remnak ah na herh lai caah khan thingkung lei uktu Tiptaw vuanci pa nih khan haunak nawl kha va in pe seh ca van ṭial piak seh Bawipa min thangṭhat si ko seh. U le nau hna, kan harsatnak, kan lungretheihnak, kan vansannak hi mu America na Australia kan u kan nau sinah thu o thu visa kan hal hna hlan ah World Cup kong kan hal hna hlan ah khin ko Pathian sinah rak chawnh hmasat ding kan si cu. Bawipa Malaysia caan saupi ka um cang. Malaysia ka fanu le ka fapa na siang kainak kan har tuk cang. Bawipa Malaysia pawcawmnak har tuk cang tiah Bawipa sinah kan kai khup kan min thla kan cam si ahcun mu kan ruah setsai lomi kan hal setsai lomi u le nau hmanh rak salem kan net khan lomi kan tu kan fa hna nih khan ko thu o thu visa na van kan auh ko lai cu. Ruah lo pin na fanu hna, na fapa hna ka doh Australia hna van ṭhit ko hna lai cu. Cucu Bawipa khuakhannak si. Cucu Bawipa timhpiakmi si. Nehemiah nih a khua a ram kong a theih tikah a ṭap i Bawipa sinah rawl in thla a cam tikah Nehemiah ca a ṭhami lawng si lo, a khuami vialte hna, Judah mi vialte hna ca a ṭha dingmi le an herhmi vialte kha Bawipa nih a siangpahrang pa sinah bia rak chim dih cang. Hallelujah! Cu lawng hmanh si lo cu Lebanon tlang cung sidar thingkung vialte kha na herh zat in vai hau a ti. A mak tuk Bawipa hi ti. A ṭha tuk ee, a ṭha tuk ee. Cu le cangka te cun Nehemiah cu zeitin Jerusalem ah ka kir ee. Jerusalem ah ka kir i zanṭim ah ka tho a ti. Zanṭim ah ka tho i Jerusalem khua vialte cu ka hel dih ti. Innka pakhat hnu pakhat in ka va zoh i a ti. Ti kutka ah, kalo kutka ah, mei kutka ah, khika lei kutka zeidah a hau lai, thingpi zeizat dah a hau lai, tlakrawh zeizat dah a hau lai, a lo tam ah zeizat dah an hau lai timi vialte kha zanṭim ah cun ka tho le cuka hmun ah cun ka va zoh dih tin kai citmi sathil dah ti lo nih cun ahohmanh ei hngal lo ti. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawtmi u le nau hna, nang cu mu na Khrihfabu caah caan tawite pastor na ṭuan ah hin, caan tawite Khrihfa upa na ṭuan ah hin, caan tawite chairman na ṭuan ah hin kan lung a puam tuk sual maw? Thil ṭha kan tuahmi hi kan hngal colh hna seh tiah kan a phuang colh maw? U le nau hna ṭha te kan Nehemiah nung hi zeiruang dah hi nunnak hi nei Pathian mi me si cu Bawipa lawng ai bochan mi si cu Bawipa lawng ai hngatchan cu a zumhnak hi Bawipa chia dih cu. Cu vialte cu ka tlangbawi hna sinah seh, ka Judah miphun hna sinah seh, Jerusalem khua chung mi vialte ahohmanh ka chim hna lo ee. Kai citmi la dah ti lo cun ahohmanh nan kal lo ee. Ka zoh dih i cuka ah cun cu vialte har lai timi vialte ka hman dih hnu ah khan khuami cu ka va chimh hna i kha ka khuami hna ra tuah. Zeitindah ningzak lengmang le ngaihchiat lengmang cun mi hmai ka kan ṭhut lai ee. Ra tuah u, Jerusalem kulhnak vampang hi kan sa tuah hna lai ka ti. Zeiti ka miphun ka hawi hna nih cun a ṭha tuk, a ṭha tuk, tho u sih law sa u sih an ti ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawtmi u na nau hna, na Khrihfabu ca zei vision dah na neih? Na khua ca zei vision dah na neih? Hi Zophei Fellowship ca hin na ti khawh tawk te zeidah um na hnang maw? Bawipa nih hin mu na thlacamnak nih hin khuaruahhar thil lianngan hi Khrihfabu ca tuah khawh dah maw? Kannih cu nubu pawl hna hi nu lengmang hi an si cu dial Moody nih a chimmi ka duh ngaimi cu zeiruang dah nu pawl hi an mur a hmui lo tiah cun an holh tuknak an mur a tlang tuk la ai manh lo ti. Pa he cu khua kan ruat tuk le kan kha kan dom lo holh lo kan um ti khan kan mur mi na rak chuak lengmang ti si. Nu pawl zia tuchun nu bu thlacam cu kan hawi le pakhat hmanh chuak lo kanmah pahnih te lawng kan sana tein vei chun na tlak te kan cam ko a thaizing te kan nan kham cang si te maka kha chun na tlak te thla na cam mi kha mi nih ka thei sual lo te na caw mi do si ko cu kawl nih ma kha u chuan ti zia na hawi lan chuah lo zongah mi dang an chuah lo zongah nangmah pahnih te lawng thla nan va cam mi cu lawm ko cang mi sinah cun te te ma khan hau ma Nizan cu hohmanh chuak lo nakin kanmah pahnih te lawng kan si nain Bawipa sinah thla kan cam le kan i lawm tuk. Kan ruah ning bantuk si lo. Kan i ruah ning bantuk si lo kan ruah zong tlam lo chin na tlak kan cam kho ko. Na timi kha Pathian sinah tette na khan si lo cu. Mah kha au cuat ti cu Kawl nih thil ṭha na tuahmi khi mi nih ka thei na ti nai chawng to si cu. Nehemiah cu mah kha si lo. A ram ca miphun ca ka tuah kho hnga maw tu Bawipa sinah thla a cam dih hnu ah khuami hna va chim tik caan na lawm tuk cu. Cucu si ka vision kan nei maw kan Khrihfabu caah kan miphun caah kan khua caah kan chungkhar caah zei vision dah kan nei Bawipa sinah zeidah kan hal Bawipa sinah zeidah thla kan cam zohhmanh nihin ni ah mu a donghnak a chim ka duhmi cu caan tawite kan nunnak hi zeitik ah a dih lai ti kan hngal lo. Zaangfahnak tein ka PowerPoint khan nan kan piak kho hnga maw? Ta le khin se tlai nung kan Cucaah te nawlbia kan timi le nawlngeihnak kan timi ai sul thei maw? Nawlbia kan timi le nawlngeihnak kan timi ai sul. Sihmanhsehlaw zaangfahnak le vel nih cun zeidah a chuahpi? Biatak a chuahpi. Vel le zaangfahnak le biatak kha ai zultermi, nawl le nawlngeihnak kha ai zultermi a si. Kha khika khin an van zoh ta hna lai. Atu ka chimmi kha mi tampi nih cun pa chan a dih cang le fapa chan a dih cang le zeiti thlarau chan kan si an ti tawn te. Bible ah pakhat hmanh um lomi si tikah tu na van theih ding ah ka duh. Pa chan um lo, fapa chan um lo, thlarau chan um lo. Pa le fapa hi Thiang Thlarau hi zeitik hmanh ah ai ṭhen bal lo, rian ṭuan ṭi peng an si. Hika zawn ah khi ka i the flood ka timi khi khi ka zawn i na hmuhmi khi eternal zungzal a luan ciami caan khi zeitik ni le thla le kum le caan dah a si timi khi Bible ah pakhat hmanh lang lo caah kan hngal kho lo. Cucaah Bible nih a thawknak cu sersiamnak in a thawk i cu sersiamnak in hi sersiamnak in hika Noah buanchukcho tiang hi zung a luan ciami caan a ti. Bible na rel fate a luan ciami caan tiah na hmuh paoh ah khin mekikin Noah buanchukcho in sersiamnak karlak kha si ti kan hngalh lai. Cuacun Paul nih timi cu atu kan chan a ti si lo maw? Efesa kan panga chungah khin atu kan caan caan ṭhalo chungah hin a timi kha nan hmuh si lo maw? Cu atu kan chan a timi cu Noah buanchukcho hin Bible a timi cu serṭhannak a ti. Reformation a ti serṭhannak in Jesuh Khrih voi hnih a rat ṭhan nak tiang a si. Mi hi atu kan caan a si, present a si. Atu kan nunchung caan a si. Cucu Bible nih atu caan a ti lengmang si. Jesuh Khrih voi hnih a ratnak in hika ṭhutdan rang biaceihnak karlak hi a ra lai dingmi caan a ti i ṭhutdan rang biaceihnak hin zungzal mit lo hell timi le zungzal nunnak a um te lai i cucu a ra lai dingmi zungzal caan tiah Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Cu ca pennak kan ti lengmang mi kha Jesuh Khrih voi nih a ratnak in khi chungah a lut dingmi kha pennak chung a lut dingmi cu zeidah a si? Israel miphun 12 chung khan ting ting khat le thong sawm nih khan lut te lai. Nu an si ahcun thi nei rih lo ding si lai i pa an si cun thi nei rih lo ding si lai ti. Cu ca ka dawtmi unau hna pennak chung a lut ding in ruat lai usih. Pennak hi thawngtha a si lo. Pennak cu ram thawngtha si Israel mi ca a si, tefa hlei ca a si. Nangmah le keimah cu khamhnak thawngtha lawng ah ti ko hna usih. Khamhnak thawngtha hi kan ca nunnak a si. Zungzal nunnak kan nak hi khamhnak thawngtha hi a kan fialmi rian a si. Cu khamhnak thawngtha cu Jesuh Khrih vailam cungah thi a temtuarnak vialte a thawhṭhannak hi nangmah le keimah kan ca a si. Hi kong hi caan kan ngeih si cun November, December lei hna kan te cawn cawnnak hna kan rak ngei te hna lai. Cucaah atu nangmah le keimah kan caan cu hi Noah buanchukcho na kal i atu kan caan hi zeidah chung ah kan um? Hi thihnak le thawhṭhannak atu Khrihfabu caan chung kan um cu. Hi rapture hi a ra lai dingmi caan an a dang tuk a rapture. Mi hi nangmah le keimah Khrih thihnak le thawhṭhannak a zummi nangmah le keimah caah a si. Hi rapture a dih le caan hna te kum sarih hannak rak ra lai. Hi kum sarih hannak ah hin Jentail mi nangmah le keimah ca caan pakhat hmanh um ti lo. Cucu Biathlam chung a fiang tein na ṭial cang. Mi tampi nih an timi cu zeidah a si? Hi kum sarih harnak ah hin martar in khamhnak um te ko lai. Hngawng ten in hei ti bantuk si lo maw? Thisen in tlanhnak um te ko lai. Cucu Israel mi ca a si. Kum sarih harnak hi Israel mi ca zaangfahnak caan a si. Kannih ca cun hremnak caan a si. Lakmi vialte cu thil lakah kannih cu laksawng kong ah Rom ngan Korin kuat khat ngan pathum chung kha hika hmun ah laksawng peknak um te lai. Cutin hi tu nangmah le keimah kan caan a si. Hi kum sarih harnak caan ah hin nangmah le keimah ca caan pakhat kan um ti lo ti kha tuzing caan ah donghnak le van chim ta ka duh e. Next then the next slide. Tang Atang tang le te. Khi khi tu tu ka chim ka chim ti lai lo. Kha Khrihfabu caan kan zoh ti lai atu kan caan hi atu kan caan hi a biapi taktak mi si. Traditional period le Jewish period kong kan chim ti lai lo. Ancient church history kan ti lai i mihi lamkaltu hna chan in Constantine Bonaparte caan karlak chung a si. AD 70 Jerusalem temple atu ka chimmi kha a voikhatnak temple kha Babylon nih siangpahrang nih a hrawh dih i a voihnihnak temple kha Rome cozah nih Titus nih a hrawh dih i atu a voithumnak temple an sak dingmi biapi taktak cu mi a voithumnak temple atu an sak cang lai. A naite khan cawsan kha temple saknak ding i thah dingmi thisen tuah dingmi kha cawsan kha Texas in atu Jerusalem a phan cang. Nizan ti ni paruk a phan cang. Texas ah cawsan paruk a phan cang. Cucu an thah lai i an tuah te lai tin number hlei thum chung fiang tein a ṭial cang. Cu ca ka dawtmi ka chim duhmi cu kan caan a nai tuk cang. Hi kum voi thumnak temple cu ti kum sarih harnak Israel mi hna nih Pathian an biak ti nai kum si cu ti kha kan chim ti lo. Atu ah ka chim duhmi cu a luan ciami church history kong lak hin AD 33 70 karlak kha transition period an ti cu. Transition period an ti i kha period karlak kha Judaism in zeitin sesal biaknak in cun Khrihfa i thlennak caan si Khrih transition period an ti. Mah nih khan khuaruahhar thil tampi a tung. Mizaw zong an damter, mithi zong an thawhter, khuaruahhar khuachia zong an ṭhawl khawh. Kha vialte kha transition period a si. Kha kha Pathian nih a minung hna hmangin special period ah special minung hna hmangin miracle a tuahtermi hna kha cucu transition period kan kha si. Nihin ni kan caan ah si ti lo. Kha kha kan cawn te ding mi si. Cu hi hi an san a luan ciami Khrihfabu chan cu Efesa Khrihfabu chan si. Efesa Khrihfabu, Samaria Khrihfabu, Efesa cu dan si ka a thu chiami Khrihfabu si ka te na mei van nak ka ṭhial lai te. Cun Samaria Khrihfabu kha a hremmi hna kha an si. Cun Pergamum Khrihfabu hi AD 312 in 606 karlak Constantine i vailamtah i ral an rak donak kong kha Rom cozah kong kha si a luan ciami caan kong kha chim chim si. Medieval kan timi hi caan karlak Khrihfabu chan a si. Thyatira Khrihfabu le Thyatira Khrihfabu kong kha chim duh bikmi a si. Mu cu Bonhoeffer in Rom cozah karlak atu i AD 520 tiang karlak kha a chim duhmi si. Mei hi atu ah a donghnak bik ah a dang kha catawinak ka chim kha a donghnak bik chim ka duhmi cu zeidah si kan ti cun nihin ni ah a biapi taktakmi cu atu Khrihfabu chan ah hin mu Sardis Khrihfabu a thimi chan hi AD 1500 1500 karlak ah hin vawlei Khrihfabu chan a dai. Silent period timi bantuk khan Khrihfa rianṭuannak ah dong taktakmi si. RC rianṭuannak nih a rak tel tuk. I cu ahcun Philadelphia Khrihfabu hi mi mithmai ṭha Khrihfabu hmu a hmu mi si. Mi zei chan dah si 1700 1900 karlak kha si te. Mission rianṭuannak khan rak thok i ca khan a hmu dih. Khrihfabu ṭhangṭhannak kha a thar te huatnak a hung chuak i Jonathan Edward te hna, D.L. Moody te hna, Charles Finney te hna, John Albert te hna, Augustine te hna, John Wesley te hna, William Carey te hna, India mission mu, Kawlram ah mission rak ṭuanmi Adoniram Judson te hna, cun David Livingstone Africa ah rak ṭuanmi hna, Taluk ram ah Khrihfa rak luhtertu Hudson Taylor te hna chan kha AD 1700 in a thok i 1900 karlak hi Philadelphia Khrihfabu mithmai ṭha a hmumi Khrihfabu rak timi ka si. Biathlam pahnih pathum in Khrihfabu pasarih khi a luan ciami ruat lo cu a luan ciami si lo kan rak zohchun dingmi hmanthlak a ṭialmi si khan tinak kha cu ca khan pawl kha luan ciami an si lo. Atu an nih nangmah le keimah kan chan i bung Laodicea Khrihfabu chan kan phan. Laodicea Khrihfabu cu a si a kik zong a kik lomi a lum zong a lum lomi Khrihfabu kha kan si. Cu Laodicea Khrihfabu chan ahcun zeidah a chuak? 1900 bak zeidah a chuak kan ti si ahcun a donghnak bik 1900 in vawlei cungah a kik lomi a lum lomi Khrihfabu chan kan phaknak cu 1921 in Pentecostalism zumhnak kan timi Charles Fox Hampa nih a thawk i zun thlan a thawk i cu nih cun baptism of the Holy Spirit thlarau baptisma te hna hi a hlei um ti cawnpiaknak a chuak timi cawnpiaknak kha 1900 in hi pa nih a chuahpimi si. Rak chuak u, after call thla kan campiak hna lai nan zawtnak a tong u timi kha Laodicea Khrihfabu, kik zong a kik lomi Khrihfabu, lum zong a lum lomi Khrihfabu cawnpiaknak a chuakmi si. Cu hnu zeidah rak chuak ṭhan rih? 1960 ah charismatic cawnpiaknak kan timi William Joseph Smith nih a rak thawkpi i American Ottawa khon a rak chuahpi hi pa nih zeidah rak chuahpi mi si? Zohhmanh, when we pray in God move in the spirit. Pathian sinah thla kan cam tak kan Thiang Thlarau kha zeitin power bantuk electric power bantuk in mi a leihmi pupong kan tuk i pupong a purmi bantuk in Thiang Thlarau na rian a ṭuan ti. Charismatic cawnpiaknak zei a si? Prosperity God cawnpiaknak nan rum lai nawl nan ngeih ahcun pannak ram chung nan kal cun nawl nan ngeih ahcun thluachuah nan hmu lai si lo maw? Cuti na tuah cun nan dam lai, cuti nan um dam nan duh maw, thluachuah hmu nan duh maw? Kha thawngṭha prosperity gospel atu David lah te hna, Joshua te hna, Sarah te hna thawngṭha khi si lo maw? Na tangka bawm ah tangka karh lai, thla ka cam lai si lo maw? Atu ti kha thlai u, thla ka cam lai, sipit rim a nam lai si lo maw? Na hmu ko lo maw? Prosperity gospel cawnpiaknak hi a kik lomi a lum lomi Laodicea Khrihfabu 1960 lai thawkmi si. 1990 in tak chuak feminine theology. Galatia ngan pathum he 28 nak zei ti nu kan i dang lo, pa kan i dang lo, Judah Gentile kan i dang lo, sal kan i dang lo, pum khat kan si timi kha na cawnpiak ciammam i nu zong hi reverend kan si kho, nu zong hi pa he kan i khat ko timi cawnpiaknak hi 1970 ah feminine theology na chuah timi si. An base cu Galati 3:28 a si. Cucu a si lo, salvation quality si, function a si lo. Khamhnak ah nu le pa kan i dang lo, miphun kan i dang lo, zei bantuk minung ca paoh khamhnak hi pakhat a si. Sihmanhsehlaw rianṭuannak kan timi function ah a si lo timi hi a chuakmi si. 1974 ah prosperity gospel atu kan timi Herbert na chuak i zohhmanh Matthai 24 a hme 24 ah Pathian mi hna hmanh kha hlen khawhnak ding ca zeitin khuaruahhar thil lianngan an tuah piak hna lai a ti. The miracle, the great miracle an tuah piak hna lai a ti. Cucu nihin ni ah kan ram ah phan cang. Nihin ni Laodicea Khrihfabu chan kan phan cang tawn mi kan hna. Nehemiah bantukin thla a cammi si hna. Nehemiah bantukin Pathian a ṭihmi si hna usih. Nehemiah bantukin zumhnak ah hramfek in a ṭhumi si ko hna usih. Ni na cawnpiaknak sual a chuak thluahmah cang. Zohhmanh Timote ngan pahli a hme pakhat pahnih ah siseh, Timote kuat hnih pali a si. Mi kha an na khua that cang lai i a ti. Vawlei tuan ba dawh sawhsawh le ngeih nuam kha an duh cang lai a ti. Pathian biatak a phuangmi hna kha ngaih an huam ti lai lo i anmah nih an duhmi cawnpiaktu kha na sawm caan a phan te lai ti. Pathian biatak cawnpiaktu hna le Pathian biatak a phuangtu hna kha an hlawt hna lai i anmah nih an duhmi kha na sawm caan a phan te lai, an hna a that te lai. Nihin ni Khrihfabu tampi kan phan cang si lo maw? Pathian biatak a cawnpiaktu mi tampi an hmang cang. Sihmanhsehlaw hela wala chianma chianta tarin kong a aupi mi mi tampi nan cang. Si lo maw? Minute 30 phung chim i thawngtha biatak ka li nga hawng chim i hallelujah Bawipa na thluachuah an pe seh hallelujah Bawipa a ṭha tuk e ti hawng kha minute 20 a chimmi thawngtha chimtu kha an sawm caan a phan te lai ti Laodicea Khrihfabu chan dawtnu le nau hna i ralring hna usih, i ralring hna usih, i ralring hna usih. Kan caan a dih dengmang. An hna a that te lai i Pathian biatak phuangtu kha zei an rel lo caan a phan te lai ti. Dawtmi unau hna, nihin ni ah hin kan caan hi tlangpar ah kan dir cang. Cucaah a donghnak bak taktak si cang lai. Bawipa vel le zaangfahnak a lat dih na co caan a si. Dawtmi unau hna, Pathian vel le zaangfahnak a lat dih kan co caan a si. Mit pahnih kan nei, khua kan hmu kho si lo maw? Dah pahnih kan nei, kan thei kho si lo maw? Kut le ke a tammi kan kal kho si lo maw? Mi tampi hna mit pahnih a nei ko nan khua hmu kho lomi tampi an um cang hi. Hna pahnih a nei ko na a thei kho lomi tampi an um ko u le nau hna. Kut le ke a nei ko na a cawlcang kho lomi kal kho lomi tampi an um ko. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah zei bantuk thluachuahnak dah hmuh na duh ti? Bawipa nih an dawt i vel in ngei zaangfah i nihin ni ai kho ding kho nan chia i ni le puan Bawipa nan pek i a thawngtha ka ngai kho ding Bawipa na caan san san pek i Bawipa thangṭhatnak hmun ah kal kho ding Bawipa na dam pek lo ahhin zei bantuk thluachuahnak dah bu cu na duh rih mi um ti? Zei ruang dah thluachuah hmu duh ah Bawipa na biak e? Zei ruang dah damnak hmu duh ah, rumnak hmu duh ah Bawipa na thangṭhat? Cucu Bawipa nih kan fialmi si lo. Ni nih kan dam ruangah kan comi thluachuah ruang tu Bawipa kan thangṭhat dingmi kan si. Dawtnu le nau hna, caan ṭha a luan hlan ahhin Bawipa nih Bawipa vel le zaangfahnak a lat dih kan co lio ahhin Nehemiah bantukin Bawipa na hmaika ka sual tuk. Bawipa kan tlamtling lo, ka tuahmi vialte palhnak lawng te a si. Bawipa kan ngaithiam law tiah sual chin thlah cang i zumhnak ah fek tein kar hlang kan ke thla hna usih. Cu kan zumhnak a hram thuk i kan thlak hnu ahcun kan kung a ṭhang lai i cu kan kung nih cun thei ṭha tlai ti lai. Galatia ngan panga a me 20 nak fiang te kan hmu lo maw? Kha vialte kha kan tlai khawh nak ding cun kan zumhnak a pi si. Kan theihmi thawngṭha hi thawngṭha biatak sama si lo ti hi nihin ni ah fian a cu cang. Cu khamhnak cu zumhnak na ra i zumhnak cu Khrih thawngṭha chimnak a rami si ti. Chianma chianta ka ring kong na ra lo. Nihin ni ah Bawipa le ka kan hlannak hin kan na palh sualnak hnga lo ding caah Nehemiah nih a kan cawnpiakmi Nehemiah nih mipi a hruai lainak ah amah nunnak ding caah Bawipa a chawnh hmasat bantukin kan zumhnak thuk in ram thla hna usih, thla a cammi si hna usih, Bawipa hmai a ter deuh tein amah ṭihmi te kar a hngak khomi kan si khawh nakhnga a bia kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.